Assalamu alaykum manga kalasahan, so bihaun awn lang aku i-share kaniyu ha manga waktu piyaglabayan ku sambil na pa bihaun. Muna-muna amun pag-iyanun laung niya pagod na aku, malaul na tuud aku ha katan, amu yan in daran always kalaban niya harap ta. So minsan biya' yadtu, liyabayan ku in katan panandas dihil kāku' sin nagpapanjari. Amun waktu sin nag-iiskul pa aku, mataud challenges, sacrifices liyabayan ku bilang hambuuk independent life. Hambuuk aku ha manga tau makusug mangarap, ha tanda' sin kusug ku mangarap, lahat minamadali ku, us-usun ku in katan sambil pag-ayad ku sin baran ku, halus kalupahan ku na. Wayruun na din aku time ha pamilya ku, other relatives ku, pasalan sin kahalan piyaglabayan ku, which is not good pala yun. Wayruun mangi' mangarap, masarap mangarap manga kalasahan. Amura in maiyan ku lalu na ha manga kabataan bihaun, in katan pangarap ta, di' basta-basta maus-us. Amura in maiyan ku kalasahan, hinay-hinay lang, step by step, and trust the process. Tiwala' sadja kaw pa baran mu, muna-muna ha nagpapanjari kātu'. Oo, mahunit in kabuhi' asal biyaan, part na yan sin life ta. Liyabayan ku in katan, nag-ukay-ukay, nagdagang cellophane ha lawm town, magdagang yemay, stick-o ha lawm room, iban mataud piyaglabayan ku manga kalasahan, kasi in mindset ku duun han, makasin, mabi ku in kabayaan ku. Oo, awn kita pamilya, pero bukun all the time na sila in iyaasahan ta. Kasi sometimes kailangan din natin matuto mabuhay mag-isa. Hanggang nag-college na aku, limabay pa rin aku challenges ha buhay ku. Papalit-palit ng course, HRM, AutoCAD, practical nursing. Pag-ubus dimatung na isab kāku' in manga bad issues pagkadungugan ku. Nag-school-school na hadja kunu' aku, way kunu' tagaran, kunu' daw aku makatalus, adik na daw aku, nangdupang maas na daw aku. Pero manga kalasahan, minsan biya' diin kasigpitan, masasakit bichara nila kāku', pagkadungugan, magkaabut mari kāku', hanggang nabugtu' in support kāku' sin manga tau kalasahan ku, naiyan ku pa baran ku, pagod na aku, pagod na pagod na aku, pero pinagpatuloy ku pa rin ang laban. Siyud ku na in pagiging freelance model ku, ha supaya awn aku sin pambayad dorm, kasi nag-start na aku nag-boarding house manga kalasahan since 2011 na. Didtu na aku nag-start independent life. Nag-stop na aku nag-school para lang mag-apply job, anything para lang mabuhay at may makain. Okay, then fast forward, naging photographer ako at tuloy-tuloy na kumikita ako. Tapos dun ku na tinuloy ang pag-aaral ko. Oo, awn pa rin support sin mga grandparents ko. Kahit papano, so nag-work ako for my wants and needs. Ayun, naka-income ako, nakatipun ako. Pag-ubus siyud ku na isab in investment online business manga kalasahan. So na-bankrupt ako biglaan. Pag-ubus, sambil siyud ku na isab in pagiging wedding coordinator ko. Siyuran ku yan ha tanda' sin pikilan ku us-us katan. Actually, okay ra isab in income ku ha pagiging wedding coordinator. Yun lang manga kalasahan, mahunit lang talaga i-manage. Kaya nag-school pa aku that time. So yun, simud in pandemic, na-stop na isab. So mataud isab in nasayang kāku'. Abut milyon in na-damage didtu kāku' manga kalasahan. Kaya nagpatuloy na lang aku, nag-school aku kasi pangarap ku din na matalus in pag-school ku. Kasi pangarap ku duun na after ku mag-graduate, mag-abroad aku. So minsan biya' yadtu, wayruun ku yadtu piyagsusunan. Pasalan sin naging lesson learned na kāku'. Hanggang nag-focus aku ha pagiging vlogger ku. Waktu duun han, asal aku mahilig na mag-video, amun kikita' ku in dagbus ku ha camera. So piyagpatuloy ku in pagiging content creator ku. So alhamdulillah, timaud in nag-support kāku', simud na in manga endorsement, sponsor mari kāku'. Iban tuloy-tuloy na in pag-invite kāku' sin manga tau. So hanggang bihaun, piyagpatuloy ku na in pagiging content creator ku manga kalasahan. Hanggang naka-graduate aku, nakatalus aku ha pangarap ku duun han pa na Bachelor of Science in Civil Engineering ha Universidad de Zamboanga. Kaya bihaun tuloy-tuloy na, piyagpatuloy ku tuud in pagiging vlogging industry ku, pasalan sin kikita' ku in majority naka-support kāku', naka-follow kāku', love in dihil nila support kāku'. Kaya hanggang bihaun makuyag tuud aku sin mataud na pakuyag ku. Maas bata', kikita' ku bang biya' diin in love support dihil nila kāku'. Sambatan sin kamatauran, dayahan kunu' aku, mataud kunu' aku sin, which is not, bukun. Aku hambuuk aku ha manga vlogger or local content creator lang manga kalasahan na maliit lang ang kinikita'. Kahit maliit lang ang kinikita' ku, ang mahalaga napasaya ku kayo. Asal na hadja maiyan niyu mataud sin pasalan kikita' niyu aku maglunsulan, mag-tour, magkaun masasarap, mag-hotel, travel pakain-pakain. In manga yan ha manga tau nag-invite kāku' manga kalasahan, iban manga sponsor namu'. Kaya alhamdulillah, magsurang-sukul tuud aku ha manga nag-invite kamu', iban tiwala' kāku' sin manga kaibanan kalasahan ku. In gaji namu' maubus da pasalan gastusun namu' madtu mari ha supaya makahinang video para mag-maintain iban makarihil kami kalalamihan ha manga tau makasimalasa kamu'. Kaya biyaan in duty namu', enjoy-enjoy lang. In vlogger, bang kaw way content, wayruun da isab gaji mu. Kaya sometimes, pagdagpakan na isab kami sin pagod na aku. Pero sanay na aku diyan. Kaya go lang nang go, i-enjoy na lang ang buhay. Amura in maiyan ku manga kalasahan, unu man in piyaglalabayan mu bihaun, in manga yan panandas lang. Biyubuli man kaw or diya-down nila kaw sin manga tau wayruun tiwala' kaymu or sinisiraan kaw, hayaan mu na lang. Pasariya madtu, focus kaw ha goal mu para mataud pa in katabangan mu ha susungun.